Awananen biyag, idi masarakan ti pitupulo ti tawen na negosyante ani Alejandre Arzadon, iti mismo uneg ti kukuan apasdek panganan iti barangay Darat Pinili iti Ayagsapa. Adda nakaputipot atali iti tengyed na, ken nakagalot dayto iti handle ti chest freezer. Nakitaan pa'y dayto iti sumagmaman a sugat kinadumaduma paset ti bagina. Idi bandang alas 6 ti bigat ket datoy son-in-law ni Mr. Jefferson ket na recover na wenno na nakita na nga daydian ay father-in-law na ket nakabekkel ti tali nga naigalot ayan ti handle ti refrigerator. Dagiti sugat iti bagina nga makita ket mabalin nga makuna nga dagiti ket nagasgas ti flooring. Diyo'y sugat ti ulo ket mabalin nga naitugtog. Kunapay ti pulisya nakita da iti nakasarakan ti biktima dagiti nakaiwarang a sumagmaman a pointy objects kas ti kutsilyo ken wasay. At adalin da no ada iti posibilidad na amay sa daytoy akaso ti robbery. Antayo mat nga agsardeng, we are digging deeper investigation. Tano kastakit mapaneknikan tayo no ada iti na foul play. Lalo ket i-declare iti family nga ada na pukaw nga katag ti kwarta. So makita tayo no dati na robbery with homicide. Impagalit-git ti pulisya ti importansya ti autopsy, ken itultuloy da iti panang kumbinsir ti pamilya ti biktima kang runaan na takunada asaan da nga interesado nga ipa-autopsy daytoy. Awan met tina-installer a CCTV iti pasdek panganan adakkel kumatulong ti investigasyon. Kasi damat iti na ordinansa tayo nga mangibaga nga dapat ada ti install CCTV di business establishment. Ken since twice nga na-hold up da no narabiri da ket handa pa lang nga nag-precaution kadagi jay. Ket data ket may sa establishment ket for their safety kuma data at least may record no yaman no adaman iti na mapasama ka madi jail area. Kabayatan na nagkedkedmet nga agpa-interview ti caretaker ti pagnanaedan ti biktima iti metlaing nasa o lugar, ken kunana nga adda ti pamilya na ijay London. Idawdawat ti pulisya ti panikikaykaysa dagiti siya sinuman nga adda ti ammunang impormasyon na makatulong iti investigasyon. Nagpalagip dapay kaditi business owners ti kinapateg ti CCTV. Dagiti makaammo ko dagiti possible witness tayo no man bilang adda iti na nangaramid nga sabali nga tao daytoy nga krimen ket masidag kayo kanyami apo ta istoryayo ibagayo no nyaman nga nasya ti impormasyon nga makatulong daytoy nga nakapatayan na daytoy na biktima tayo. Kaya dagiti business owners nga no mabalin kumakit bago dang mangala ti business permit ken agrenew ti business permit ditoy ili ti pinili ket ginstall da pay nga muna ti na CCTV. Mark Magdirila, Balitang Solid North.